Kompendium Natura. Po polsku. Cis pospolity, taxus baccata, należący do rodziny cisowatych, to gęsty krzew lub drzewo osiągające wysokość od 5 do 15, czasem nawet dwudziestu metrów. Jest wiecznie zielony. Posiada płaskie, szpilkowate liście o długości do 3 centymetrów. Liście są ciemnozielone z wierzchu, matowe i żółtozielone od spodu. Kwiaty pojawiają się w pachwinach szpilek, rozłożone dwupiennie. Kwiaty męskie są zebrane w małych żółtawych szyszkach, natomiast kwiaty żeńskie występują pojedynczo. Czarne nasiona są otoczone czerwoną, mięsistą osnówką, która jest jedyną częścią rośliny nie nadającą się do spożycia. Cis pospolity występuje głównie w cienistych lasach górskich, na skalistych zboczach. Preferuje żyzne i wilgotne gleby wapienne, a jego górna granica występowania w Polsce, w Tatrach, wynosi 1300 metrów nad poziomem morza. Spotykany jest również na niżu. Rozprzestrzeniony jest w zachodniej i środkowej Europie, sięgając na północy po południową Skandynawię. Okres kwitnienia Cisu Pospolitego przypada na marzec i kwiecień. Kompendium Natura po polsku.